Digrî dilê min jîn tar û mar e. Buharam bê te vistana sar e. Digrî dilê min jîn tar û mar e. Buharam bê te vistana sar e. Hemî baş bî. Ez bêjim belê bes cemaetê min niza. Sax be doktor. Cenabit. Wellahî minîş lezetim lê bird li dengê. Em dibêjin belê bes. Elhamdulillah. Me tu qebîl kirî înşallah bes guhê te li tonî bit gelek. Sax be mamoste. Ton gelek zor. Pîroz e. Bila pîroz. Gelek pîroz. Ferman. Wek dibêjin ew taqê îcabî mamoste Ebdulqehar û mamoste Helgewt saeta wan xweş gelekî min re mutefaîl bûn û doktora Belqîs mamoste din jî saeta wan hemûka xweş. Min wan hinekî min iqna kir teban elhamdulillah bes ino çêkî heyecan min re bû hew hinek eybê min bû ê here înşallah.